قواعد التغيير. Smeḥt-iyi, ssunna n Nnbi عليه الصلاة والسلام tefka-yaɣ-d une méthodologie. La méthode, am akken d-necreḥ ders-nni iɛeddan, الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. Nna-d mačči d lfewḍa, d aserwet, serwet akken tebɣiḍ. Xaṭi, ssunna n Nnbi عليه الصلاة والسلام tecreḥ-aɣ-d amek, tefka-yaɣ-d une méthodologie, une méthode, iberdan, abrid s ara nbeddel. Lqawaɛid aṭas i yellan, منها lqaɛida tamezwarut, lqaɛida tamezwarut, احترام السنن. Ayen d-nniɣ deg lmuqeddima ad uɣaleɣ ɣur-s tura, احترام السنن. A Rebbi, xdem-aɣ-d ssunan n tteɣyir. Amek ad tbeddleḍ amdan? Matalan, ad tafeḍ yiwen ixeddem akk tiberkanin n ddunit. Ama d tissit n ccrab, ama d rriba, ama d sserqa, kulci ixeddem-it. Aḍur keččini yiwen am wagi ur s-qqar ara, ur ttayes ara. Ini-as wagi yezmer ad ibeddel, yezmer ad ibeddel. Walakin ssunna acu k-tenna? Ssunna n Nnbi عليه الصلاة والسلام, bla ma ɣriɣ laḥadit, fkiɣ-k باختصار. Yenna-yak zwir sebɛed-it neɣ skerh-as timeqqranin. الكبائر. الكبائر. Mbeɛd, melmi yebɛed f lkabair, yeṭṭaxer i rriba, i tukerḍa, i rrecwa, إلى آخره. Mbeɛd ruḥ ar tmecṭaḥ, ar ṣṣaɣair. Ur ssayas ara, mi iruḥ s la méthode-agi, par étape, مرحلة مرحلة. ثم, toujours di ssunan, Nnbi عليه الصلاة والسلام, mi ara iwali yiwen yesɛa aṭas n leɛyub, ad iruḥ d aɛyub ameqqran. Walit kan laḥadit, matalan, ad iwali yiwen ireffu bezzaf. Alors wagi, mi ara ireffu, ixeddem lmizirya tameqqrant, issexṣar, ixeddem lbaṭel, إلى آخره. As-yini keččini, لا تغضب. Am ṭṭbib-nni ara ixedmen diagnostic, mi ara ixdem consultation umuḍin, as-yini keččini, ha-t-a lehlak-is. Ɣas yesɛa aṭas n lehlakat, walakin ad izwir di win iweɛren aṭas. As-yini ad ndawi wagi, mbeɛd ad ndawi wagi, yiwet yiwet. Bellati. Alors dagi Nnbi عليه الصلاة والسلام as-iqqar لا تغضب. Wayeḍ as-yini أمسك عليك لسانك. Kul yiwen amek as-yini. Lmeɛna-is yettak-d ddwa i win lɛebd-nni ihelken bac ad ibeddel seg wayen n dir, si lweḍɛiyya yellan diri-tt ɣer lweḍɛiyya yelhan yessefraḥen. احترام السنن. Tella kadalik lḥadit n Nnbi عليه الصلاة والسلام wayeḍ, imi d-yenna: من رأى منكم منكرا فليغيره بيده. Daɣ tagi yefka-yaɣ-d ssuna min ssunan, s ufus, mbeɛd ma ur tezmireḍ ara s yiles, ma ur tezmireḍ ara s wul-ik, mbeɛd ini-k: وذلك أضعف الإيمان. Nnuqṭa tis snat, lqaɛida tis snat, ضرورة ترسيخ الإرادة الجادة. Meɛna la volonté. Yiwen ma yella, semmeḥ-iyi, ur yesɛi ara l'irada, u l'irada attan daxel tnefsit-is, daxel n wul-is, semmeḥt-iyi, jamais ad ibeddel. Jamais ad ibeddel. Le changement, ssin ara yebdu. Xaṭer Rebbi deg wawal-is, am akka d-nniɣ surat Rrɛd, l'aya raqem 11: إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Aṭas n tektabin i d-imeslayen f lmewḍuɛ-agi, من روائع الكتب i d-icerḥen l'aya-agi, kitab للأستاذ سعيد جودت رحمه الله، أعتقد، إذا كان مازال حي حفظه الله، وكذلك الكتب n Malek Bennabi رحمه الله، الأستاذ مالك بنابي الجزائري رحمه الله. Wis sin-agi, yeɛni Saɛid Jawdat, taktabt-is isemma-yas s l'aya swaswa: حتى يغيروا ما بأنفسهم. Parmi lumuṛ i d-yenna, yenna-k imdanen ḍeyyɛen lweqt-nsen, ḍeyyɛen lǧehd-nsen, bɣan ad beddlen ayen yellan di lwaqiɛ, walakin ur yezmir ara ad ibeddel winna يتكفل به الله. يتكفل به الله. Alamma yeḍra le premier changement, التغيير الأول ينطلق من النفس, ad yebdu si tnefsit n wemdan. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. الإرادة الجادة تلد القرار الجاد. Acḥal n yemdanen, tamsalt-agi kan ddexxan, ad yeǧǧ ddexxan di Remḍan, akken ara d-yas ass lɛid ad ikeyyef. Neɣ ad k-yini rju, ad ǧǧiɣ ddexxan, walakin ur ilaq ara ad waliɣ wigad yettkeyyfen, rnu da ɣer tin. Ḥacakum, ḥaca qedrkum, yiwen yeǧǧa lxemr. Yeǧǧa lxemr zeɛma, walakin mi d-iɛedda rrif n tberna, s-iqqar, ah, a wi yuɣalen, a wi yeqqimen deg umkan-ihin. Yesɛa les souvenirs. Ɛeǧben-ten. Wagi ur yesɛi ara changement, mazal iḥemmel taqerɛet tazizawt. Mazal iḥemmel-itt, ur teffiɣ ara ul-is. Ur teffiɣ ara ul-is. C'est pour ça Rebbi subḥanu yebɣa ad d-yini lqawaɛid, u kadalik sunnat Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, lqawaɛid iṣeḥḥan bac ad neḍmen tteɣyir iṣeḥḥan. Lqaɛida tis tlata, ṣṣber. Ṣṣber, yakk lumuṛ-agi, wellah, la ḥwaǧent ṣṣber. Ḥwaǧent ṣṣber d ameqqran, axaṭer ad tebɣu ad tbeddleḍ iman-ik, Ad tafeḍ nnefs lammaṛa bissu d taɛdawt-ik. Cciṭan daɣ atan ar ɣur-s, akken d-yenna Limam Lbuṣiri: وخالف النفس والشيطان واعصهما، وإن هما محضاك النصح فاتهم، ولا تطع منهما خصما ولا حكما. لا تطع، مع لازم la résistance، لازم المقاومة، لازم الصبر. ولا تطع منهما خصما ولا حكما، فأنت تعرف كيد الخصم والحكم. Ṣṣber, ṣafi, lqaɛida-agi d tameqqrant, muhimma, ilaq ṣṣber bac ad yili tteɣyir s ayen ilhan. Lqaɛida tis ṛebɛa, وجود مساند، مساعد، معاون. Ilaq ad k-iɛiwen yiwen. Ur k-iqqar ara beddleɣ kan weḥd-i. Ad teḥwiǧeḍ wa k-iɛiwen. Ad d-fkeɣ ddalil. Ṛebbi subḥanahu yenna-yas i Nnbi صلى الله عليه وسلم, yenna-yas: هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين. Ṛebbi iɛeyyed, iɛawen Nnbi عليه الصلاة والسلام bac ad yessaweḍ rrisala. Daɣ Ṛebbi subḥanahu yessexer-as-d lmumnin ara t-iɛawnen. Hata. Daɣ nekni gar-aneɣ kif kif, ilaq ad nemɛawan. Ṛebbi yenna-d: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. Ilaq mkul yiwen deg-neɣ ad yefk afus, u ad iṭṭef afus i gma-s neɣ i weltma-s, bac ad nemɛawan di lxir, bac ad yili tteɣyir نحو الأفضل، نحو الأحسن. Lqaɛida taneggarut tis xemsa, وهي حسن التخطيط. At-taxṭiṭ. Ulac lfawḍa. Mkul ḥaǧa bac yili un changement على مستوى الذهنيات والعقليات، على مستوى السلوكيات، على مستوى الأنظمة والحكومات، على مستوى yakk في جميع المجالات. Ilaq allaɣ, leɛqel-nneɣ, ad ɣ-d-yefk des plans, ad ɣ-d-yefk ttexṭiṭat, lxiṭaṭ ara ɣ-issiwḍen bac ad nefk lǧuhd amecṭuḥ, walakin lfayda tameqqrant, نحقق المقصود، نحقق المنشود، walakin bla ma nɛetteb aṭas, bla leɛtab d ameqqran. Tamsalt-agi n ttexṭiṭ teḥwaǧ, in ca Allah, tafaṣil, ad d-yas wass ad tt-id-necreḥ, in ca Allahu taɛala. Faqat yiwet lḥaǧa, على سبيل المثال, semḥet-iyi, ay teḍru muckila daxel n twacult, neɣ daxel n wedrum, neɣ daxel n taddart. Nesɛa yiwet n ṭṭbiɛa, d yir ṭṭbiɛa. D yir ṭṭbiɛa. D acu-tt? Mkul yiwen iqqar-as mačči d nekk, d wihin, d leflani. Yak akka? Ah, xaṭini. Ma acu yeḍran deg uxxam? Xaṭini. Ma acu yeḍran di lbaṭima? Xaṭini. Deg ukarti? Xaṭini. Nnbi عليه الصلاة والسلام yefka-aɣ ddwa. Yenna-ak: كلكم راع وكل راع مسؤول، neɣ وكلكم مسؤول عن رعيته. Akken ma nella, nesɛa yakk lmes'uliya. Akken ma nella. Tagi tamezwarut. Tis snat, ad tafeḍ yiwen iḥemmel ad s-yini d leflani, bac ad idegger taɛkumt fell-as i wayeḍ. Ay teḍru muckila gar sin, ad ken-d-fkeɣ sin lamtila. Sin mceččawen sɛan lmuckila. Ad inṭeq yiwen ar wayeḍ ad s-yini: d kečč i d ssebba. Wali kan licara, d kečč i d ssebba, xaṭer tagi teshel. Wayeḍ ad s-yini: d kečč i d ssebba, dɣa bqa ɛla xir. Ur frin lmuckila, ur xedmen teɣyir walu. Walakin tella ṭṭbiɛa yelhan, ṭariqa yelhan, yenna-tt-id Nnbi عليه الصلاة والسلام في أحاديث أخرى، ولكن ترجمها العلماء في هذا الأسلوب الرائع. Yenna-ak: ur s-qqar ara kečč i d ssebba. Ini-as: d nekk i d ssebba. Ma s-tiniḍ nekk i d ssebba, ad absorbiḍ, ad temṭeṣ ذلك الغضب. Mxalaf nekk d yiwen, ad s-tiniḍ a leflani, wellah ar ayen yeḍran akka ar d nekk i d ssebba. Ɛla balek ad yuɣal ad d-yers ɣer lqaɛa, ad ak-d-yefk tameẓẓuɣt. I ma yella s-teqqareḍ kečč i d ssebba, netta ak-iqqar kečč i d ssebba, jamais ad tefru. Alors, imma ini-as d kečč, d nekk i d ssebba, tagi le top, ma ca Allah, tgerrez, neɣ ini-as d nekkni d ssebba. Nekkini akk d kečč. Akka ad tefru. Ma ur texdimeḍ ara akka, ad s-teqqareḍ kečč i d ssebba, netta ak-iqqar kečč i d ssebba, nekkni ad nuɣal akk ad nexṣer akken ma nella. Lidalik ay atmaten, tamsalt-agi ad tt-nerr deg wallaɣ-nneɣ, كلنا مسؤولون. Akken ma nella, u kul yiwen d acu ddaraǧa n lmes'uliya-ines.